Bienvenido al canal. El día de hoy vamos a estar jugando, imitando animales y después vamos a estar jugando Jun. Yo soy Aidan. Y yo soy Aleni. Y juntos vamos a jugar. Acompáñennos, vengan. Bueno, como ya escucharon a Aidan, ya saben lo que vamos a jugar. Vamos a ver cómo a ellos les va a salir bien esta dinámica. Hagan una fila de una vez. Vamos a ver si es verdad. Hagan una fila. Hagan una fila. Echen más para atrás para que los chiquitos salgan. A lo mejor el chiquito ahí. Más chiquitos. Y los chiquitines, vengan. Van a participar. No, echen más para atrás, echen más para atrás, echen más para atrás, echen más para atrás. Echen más para atrás, echen más para atrás. Echen más para atrás. Ok, ahí está bien. Echen más para atrás. Vamos, echen más para atrás. Qué desastre, ¿eh? Ya. Déjala ahí. No importa dónde se pongan, ya, comenzamos. Vamos a ver con los chiquitos, vamos a ver. ¿No te quieres quedar ahí? Comenzamos en 3, 2, 1. ¿Cómo hacen los monos? ¿Cómo que tú no sabes, mamá? Tienes que hacer la forma de cómo hacen los monos. No sé. Yo sí sé. ¿Y qué animal tú sabes que hace? Vete vaya atrás. ¿Cómo hacen los monos? No, tienes que hacer el gesto. ¿Cómo hacen los monos? ¿Tienes cómo hacen los monitos? ¿Tienes así, mira? Exacto, tienes que hacer la forma como hacen los monos. Ven vaya atrás. Da la vuelta correcta, así. ¿Cómo hacen los monos? Tienes que hacer la mímica. Pero ya tú lo pusiste. Ella todito para ver cómo lo hace, para que se pueda ganar el premio. Tienes que hacer la forma. ¿Ya? Esa no es la forma. ¿Y cómo entonces? Hacen así, se arrancan así. ¿Cómo hacen los monos? Ni yo ¿Cómo hacen los monos? El que lo mejor lo haga, ustedes pongan en los comentarios que lo está haciendo mejor. El que mejor lo haga, yo lo voy a premiar. Vamos a ver. ¿Cómo hacen? No, pues, ¿cómo hacen los monos? Ay, espérate. Vamos. ¿Cómo hacen los monos? Ya. No, pues, los monos no hacen así. Ay, no, yo me voy para atrás de una vez. Vamos, echen para acá. Venga. ¿Cómo hacen los perros? Y ya. Y me vaya. Y me vaya atrás. Está bien, correcto. Ven. ¿Cómo hacen los perros? Eso no es un perro. ¿Cómo hacen los perros? ¿Cómo hacen los perros? ¿Cómo hacen los perros? ¡Ay, espérate! Ok. Espérate. Pero no se rían. Ese perro le hace falta vitamina. Está ñugado ese perro. Ya. Le falta información a ese perro. Tienen que hacerlo. Tienen que hacerlo. Bueno, llegó la chiquita de nuevo. En esta ocasión te la voy a poner fácil. ¿Cómo hacen la gallina? ¡Cucurucú! ¡La gallina! No, la gallina, ¿cómo hace? No sé. Es que los gallos hacen así, eso no es la gallina. No sé. Vaya atrás. ¿Cómo hacen la gallina? Kirikiriki. Venga. ¿Cómo hacen la gallina? Aidan, hola. No es. Vamos.
¿Cómo hacen la gallina? ¡Ay, no! Pónganse en fila, ¿cómo hace la gallina? Pero tú hiciste la pose del mono así. ¡Ay, cielo! Puede ser el gallo que hace así. La gallina. Pues no me ponga eso, amor. No me ponga eso. Digo, pero nada más. Eso no importa. Algo más fácil. Ya tú lo dijiste. Ven, y la chiquita, ¿dónde está? Ah, hombre. ¿Cómo hace los gallos entonces? Tú no sabes, Sebastián. ¿Cómo hace el gallo? Ven abajo. ¿Cómo hace el gallo? El que adivine, tú le das un defresco. ¿Cómo hace el gallo? Cucú. Así. El gato. Ella lo dijo. ¿Cómo hace el lobo? El lobo, ¿cómo hace? Otro. No digo. Nada de eso, yo no sé de eso. ¿Que tú no sabes cómo hace el lobo? Yo no sé de eso. ¿En serio? Ni yo tampoco. El lobo, él no sabe cómo hace el lobo. Y yo sé dónde está. Vamos. ¿Y tú cómo hace el lobo? La última, vamos a ver uno fácil, a ver si se lo saben. ¿Cómo hace el caballo? No se puede ir para atrás, ven. ¿Cómo hace el caballo? Ven, ven. Ven, ¿cómo hace el caballo? Espérate. Va. Espérate. No, pero eso fue un motor que tú prendiste. Ya. Eso fue un motor que tú prendiste. Pero me ensuciaste el micrófono. El caballo, ¿cómo hace? Ya yo lo dije. Yo no te vi. Pero se está yendo gente. Bueno, vamos para la próxima dinámica para ver. Vamos a jugar Jun para que se paren de ahí. Espérate, dime una mapa. Un animal más. ¿Cuál? Dime 5. El gato. Espérate. Dime otro ya. El conejo. El pollito. El pollito. El pavo real. Espérate. Espérate. El cerdo. ¿Cómo hace el cerdito? Hoy. Así. ¿Cómo es que hace el cerdito? Venga. Hoy. Papá. Espérate, ¿cómo que hace el cerdito, baby? El gato, por favor, el gato. Ay, no. El gato. El gato. ¿Cómo hace el gato? ¿Cómo hace el gato? Mao. ¿Cómo que mao? Permiso. Yo. Mao. Bueno, vamos a jugar la otra dinámica antes de que se hagan de noche. Venga, acompáñenos. Vamos. El gato se hace así. Ya ustedes saben, no quieren irse para la otra dinámica. Venga. Vamos a complacerlos, ya va a comenzar el juego. Vamos a ver. Bueno, a lo vieja escuela, vamos a ver quién va a ganar. ¿Cuántos puntos son? ¿Hasta los cuántos puntos es? Hasta los 6. Hasta que yo diga, pues está haciendo de noche. Yo le voy a dar la orden de con cuándo vamos a comenzar. Recuerden, denle like de este lado,
compartan y disfruten el video. Para que los otros jueguen. Uno. Ah, bueno, un punto, es verdad, para que nosotros para que nosotros jueguen. Acompáñenos, vamos a comenzar en 3, 2, 1. Tiempo, tío. ¿Cuál es que está? Yo. YouTube. Quédate ahí, Eli. Tú ves que ese yun es demasiado cerrado. La hembra le gusta perder y a los varones nada. Una cosa que conste, el yun fue ella que lo hizo chiquitico. Yo no hice eso tan chiquito. Mira, métete ahí. Debió de ser un sin más grande, pero para la próxima, para la segunda parte, les prometo que se lo voy a hacer un poco más grande. Bien, que sigan jugando. Papá, ¿ya? Bueno, vamos a ver quién se va a ganar ese punto. Vamos a ver quién va a ganar. No, pero eso tiene que salir. No, yo voy para allá. Ella, no, No fui yo que perdí, fui yo que lo toqué. Mike, quítese ya ahí ustedes. Ay, ¿cómo que Yo le dije que eso está muy chiquito. Ahora me voy para Santa Cruz. La que está en el medio no puede subir para arriba. Todavía yo me acuerdo. Te van a topar, Aidan. Al que tope se tiene que salir. Tiene que salir. Ese jean, vuelvo y repito, eso está muy chiquito. Bueno. A pesar de que es chiquito, señores, como ustedes ven. Tiempo. Devuélvanse para arriba, tiempo. Espérate, bebé, cógele. Lo pueden tumbar, cógete. Comenzamos de nuevo en 3, 2, 1. Bueno, ¿quién ganará? Nada más un punto que necesitamos. ¿Quién va a ganar? Nada más un punto. Un puntico. Ay. Y fue más por esos niños que están ahí, que tienen que moverse. Chiquitines, tienen que moverlo de ahí. Bajen más para abajo, porfa. Yuli, tú vas a hacer lo mismo que aquel. Como tú eres más grande, tienes que ponerte de último, igual que allá, para que te tenga ventaja. Cuando se vuelva a poner inverso. Comenzamos en 3, 2, 1. Bueno, vamos a ver quién va a ganar. Bueno. ¿Cómo que era las 2 veces? ¿A qué dices que no? El que tú dices que no te oye. Que yo la topé ahí y ella dijo que no, entonces Aidan lo topó ahí. Para que digan que. Ya ustedes escucharon. Oye, no pidió yo. No, oye. Que alguien le pidió yo. Deja tu pasar. Está bien. Claro, pasa. No sé si tú quieres. Vámonos para casa. Pero cruza si tú tienes valor. Bueno, hasta la fruta está en esto. Vamos a ver quién va a ganar. Y usted, jovencita, ¿qué opina? Que la cámara la está viendo y usted no está haciendo nada. Yo. No tiene nada que decir. Para cuando se ve ahorita en la televisión, diga algo ahí. Yo no voy a decir nada. Yo lo que quiero es esperar mi turno y ya. Ya lo pones. ¿Y usted? Y a mí también. Mira, yo lo que quiero decir algo, que los que pierden se tienen que salir para que el otro juegue, porque además los únicos que están ahí se tienen que meter.
Es que tiene que, por lo menos el que está allá abajo, subir un punto. Vamos a ver, esto va a dar para algo, señores. Los bebés, porfa, de este lado. De este lado, Santiaguito, ven, bebé. Vamos. Santiago, ponte de este lado ahí. Ay, cuidado si te cae. Vamos, que veo que no están ganando. Ya está medianoche, yo no he jugado. Yo sí me No. Y él dijo que usted dijo tiempo, él dijo. Pero si estaban quitando un niño, él no estaba bien. Yo dije, Eso no tiene que ver porque él no falló. Él no dijo tiempo porque estaba hablando conmigo en la cama. Y ya no da tiempo. wow, te topamos, yo no dije tiempo, cambio. Los chiquitos no pueden estar en el medio, por favor, de este lado. Vamos, que se oiga, que se oiga. Bueno, está difícil jugar este juego aquí. Este sí, a mí no me sirve, pero a mí sí me falta. Yo sí me lo sé. Si alguien me ve que ve, yo me fui y me bajo por Ah. Ya bajen de una vez. Ya me voy a quitar. Bueno, vamos a ver quién va a ganar, señora. Que gane nadie. No se fijen en los gorritos que tiene la niña en la cabeza. No sé si es lleno de piojos que lo tienen, pero están jugando con su gorrito. Pero no te pegues de ese que tiene piojos. ¿Quieres jugar? Quédate ahí, Santiago, espera. Santiago, Santiago, no Santiago. Santiago. O si no, tú eres un youtuber que está grabando a la niña. Agua. Se está tornando esto, ¿eh? Tú eres un youtuber que viene de otro tiempo. Demasiado no. Se está tornando. Mira eso, están haciendo trampa, esto va para algo. ¿Quién está haciendo trampa? ¿Quién? ¿Quién está haciendo trampa de aquí? Nadie. ¿Y por qué no ganan? Uno está ganando, ¿sabes yo que están No están ganando, se están dejando topar. Ustedes no están ganando, porque si ustedes hubieran ganado, ustedes estuvieran haciendo un tour. Pero yo uno iba a hacer jump cuando yo iba a bajar, entonces se metió él, ¿verdad? Y obviamente le iban a hacer jump. Bueno, vamos a ver, se está haciendo de noche, vamos a ver quién gana. Este siempre lo vi. Atraviese por las manos. Venga, para acá. Vete para acá, güey. Ay, sí, Julie. Solo tiene que poner para que saquen a uno de un grupo. ¿Eh? Solo falta que te haga jump para que saquen a uno de unos grupos. Yo me quiero meter. ¿Qué ustedes creen si yo termino el juego? Yo voy a hacer jump por ellos y lo vamos a ver para el próximo video. ¿Qué ustedes opinan? Pues está haciendo de noche y ellos no quieren ganar. No, yo quiero jugar. ¿Y cómo vamos a jugar si ellos no ganan?
No importa, este va a ser Jun. Vamos a ver si es verdad. Pero ya saben lo que yo voy a hacer, ¿verdad? Ojalá que Yo quiero ganar. ¿Cómo tú vas a ganar si no estás jugando? hagan Jun, porque yo quiero meterme. Porque tengo muchos años y mucho tiempo. Como muchos años. ¿eh? ¿Qué? Ah, esperando. Sin jugar Jun, porque Dios mío. Pues mañana se puede jugar, mañana es viernes y se va a hacer más dinámica aún, todavía mucho mejor. ¿Te va a gustar la dinámica de mañana? Ay, sí que me voy a mojar, me voy a poner. Ya ustedes saben, yo soy el Grinch. Ustedes van a ver cómo vamos a ganar. Yo voy a ser el Grinch. ¿Quiere que yo sea el Grinch? No, yo no sé. Ah, pero ven acá. Mira, vamos a ponerte a ti como tú eres la chiquita para que se haga Grinch. Tú vas a subir. Sí, mira, tú vas a bajar. Y va a venir, y va a vocear cuando venga yo. Y ahí yo voy a acabar el juego. Sí, vamos a hacerlo. Sí. Ay, no me quieren apoyar. ¿Y por qué? ¿Y por qué a ti no? Porque yo quiero jugar. Ah, pero espérate, ven. Aquí entre nosotros vamos a hacerlo, ven. Ve, baja. Tú entras en el juego a bajar y después vas a subir, va a ser yo. No. Sí. No. Que no me quieren apoyar. Quita la bicicleta. Quita la bicicleta. Quita la bicicleta, bájala. Vamos a ver, mira, ya la luz se están encendiendo y nadie me quiere apoyar. Ven, vamos a hacer. No, yo cabe. No me quieren apoyar. Ven acá. Niña, ven acá. Ven acá. Ven acá. No me quieren apoyar. Ven acá, Eli, ven acá. Ven acá, Eli, ven acá. Oye, para que no vean, oye. Eli, espérate, déjame decirle, Eli. No, por favor, Déjame yo decir. quiero jugar. Sí. Eli, mira, tú vas a hacer lo siguiente, tú vas a bajar hasta allá abajo y después tú vas a venir y aquí, mira, cuando tú vengas, tú vas a vocear yo y vamos a terminar el juego. ¿Qué tú dices? Sí. No, Sí, sí, lo voy a hacer. Sí, que lo haga. Vamos, calladita, ven. Ven. Eli, si tú no lo haces, te voy a comprar una papita y un refresco, por favor. Y un Habladora. Y un No. Te lo voy a comprar, de verdad. Y no lo hagas. No lo hagas, Eli. Te baja, tranquilita y después tú vas a venir y cuando tú vengas aquí tú vas a brincar y vas a decir yo. Ven, vaya. Usted va a ver. Usted va a ver que yo veo. Oye, esto peleando. Ahí viene. ¿Cómo se dice? Yo. La única que ganó fue ella porque nadie le topó. Se acabó el juego. Segunda parte hay. ¿Cuál? Nosotros íbamos a ganar porque ella dijo de que... No. ¿Y por qué eso no fue? No. Oye, Aidan tuvo la culpa. ¿Te lo por qué? Porque Aidan, mira lo que hizo Aidan. Mira lo que hizo Aidan. Mira lo que hizo Aidan. Aidan estaba aquí y este tubo no puede bajar para allá abajo porque el primo tiene que subir. Y él puso la pierna y cosas y yo le canto yo quemado. Mira, Ale. sí, tú no pones las dos pies aquí. Sí, ella, mira, yo estaba aquí. Sí, yo sé, mira. Ven, está bien, sí. Cuando yo me fui con todo para allá, él me dijo yo quemado y bajó. Entonces ella estaba metida para allá y yo le canté yo. Usted no dijo espérate, usted no dijo yo cuando yo me fui ahí. Usted cuando vio a esto, usted cuando yo porque usted no me estaba prestando atención, usted le estaba prestando atención a Yelimel. Y Yelimel no puede estar hablando, porque ella es muy tramposa. Sí, tramposa. Te digo algo, niña, deja tu maldita vaina, porque mira, tú no tienes valor, porque cuando tú me estabas haciendo así, ¿qué yo estaba haciendo? Yo me quería ganar el segundo, mi amor. Y la toqué. Otra oportunidad. Ya ustedes saben, la segunda parte mañana más temprano porque Ella no juega, además ella no tiene que decir yo porque ella no juega, ella no está
estaba jugando. Una sola partida, por favor. Mañana. Vamos a hacer esto. Vamos a hacer esto. ¿Cómo no me hizo la Vamos a poner a cámara? todo el mundo en su lugar. El primero que hizo un Jun y ya. Vamos a ponerlo ahí todo el mundo. Ya. Pero la bebé, la chiquita, hizo yun. Ella no hizo ningún jump porque ella no jugaba. Ella estaba subiendo y bajando, subiendo y Vamos a bajando. poner Y tú todo el mundo dijiste primero. que los chiquitos no jugaban, así que eso es trampa. Dale. Yo puse al chiquito cómplice para que juegue. Y ella lo apoyó. Digan que si den like al video. Ella fue cómplice del video. Ella fue cómplice del video. Ustedes lo van a ver que sí. Ella dijo, sí, vamos a desbaratar porque no me van a dejar jugar. Dale. Vamos a poner a todo el mundo gay de nuevo y ya. ¿Tú ves la tramposería que están haciendo? Vamos a poner. ¿Tú ves la tramposería que están haciendo? Pero déjame ver cómo se. Ay, ustedes... ¿De qué fui? Ella no apoyó. Ella no apoyó. Yo no apoyé. Ya saben, síganos y apóyennos. Tú estabas arriba. Ven.